dan kesan buat Polka Camp kali ini tuh Asik banget bisa dapat teman baru. Terus apalagi di bus tuh. Asik banget itu. Acara kali ini seru banget karena gue makin dapat temen yang banyak. Temen-temennya seru banget, terus habis. Bisa sharing-sharing lah. Terus buat yang dinner juga itu asik banget itu. Ada acara terbangin latihannya juga. Acara yang sangat inspiratif buat anak muda. Di sini kita banyak belajar, banyak ketemu teman baru dari sekolah lain. Bikin nambah pengalaman juga. Buat Polka Genjot, semoga kita Kita makin banyak, semoga kita lebih solid, lebih kompak. Thank you.